There niphai 19 arni APHLC Youth Wings tiripi atum pen pherangke amei kangni. Non kevangji There niphai 20 arni Hemprek apharman Phuloni MAC constituency keparlo Tarabasa along All Party Hills Leaders Conference mate APHLC pen rally padoponji. Lasi laso rally along Karbi Anglong arat atum kachetodunpetji aphansi All Party Hills Leaders Conference Youth Wings tiripi chunbang Sersing Bey pen choningri padopon. Lasonsi All Party Hills Leaders Conference rally along rat kachetodundedetji aphan BJP atum ta mei pado ta thek. Laso amei along nimarli atum aphan self help group amen pen tangka pen nangkebai doji. Lasi nimarli atum ta lapuson kachingthur along kekroidundedetji aphan ta kachoningri padoponthu. Kedamtang There niphai 18 arni APHLC arat atum BJP along kachepa-okdun pu ahok kali. APHLC aphan kekroi arat atum ke BJP along kachingbedun abang ave. Lasi Karbi Anglong arat atum manghudun nangne puta APHLC Youth Wings chunbang Sersing Bey pen pachinipon. Kechengsi alam nelitum kaningje atum abang lahelo. Nelitum non kevangji tarik 20 penaplo Phuloni homosti arlo, Tarabasa pathu aklam along nelitum thedung rally itum pamanponpo. Lasi non Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat kevangji aphansi chesik dingdanglo, birta nangpale laplo. Lasi komane jongsi birta longlelang pusitame non nangtum hoi pen la alangtum aphan kapachini kangtung tu ke lalo. Labangso rally lake Hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi nelitum hoi pen kedamtang tame choningri ponlo, puthot pini lithot sitame through social media pen Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan puthot kachoningri kangtung ke lalo. Hemprek nangji pu a-Karbi akhei an, Inglong akhei an penap vangpet nangji pusi nelitum choningri pontum. Mate keche aso atum si kehai pule nangtum matha pemeno. Bonta ilitum APHLC party si hailo pulo tangte lake Inglong arat atum si labangso aron kehailo. Lasi kadokave arat do-an aphan nangtum non dihu ke tangka 500, tangka 1000 aphan matha thera, nanglitum aso apharman, nanglitum asu apharman lang pen, matha pen nangtum APHLC party aphan ke support dun lapji masi nangchoningri lo. Ke-ongdung apor ahut itum tangka 1000, tangka 500, tangka 1000 ajoine ilitum a-vote abang chephangnopiklo, chijordunpiklo keche aso atum aphan. BJP along tangka ke-endun pulote lake Bihari Bongali alongsi lake tangka ke-endunlo. News report, Karbi Anglong Live.